Kathar sir achethe pading nang ma? J.I. Kathar sir hai lo ma? Kursing sir long live! Adon. Adon. Don 110. Don 110. No, total. Total. Don 110. Ke-ongnei ke BJP pen. Ke-ongnei BJP pen mane non bai BJP alongsi do mati di, lasi BJP pen ongnei lo. Congress pen ta dolo, lapen ASDC pen ta do. Si dei. Monit atum ahem, Inglong aso atum ahem, Karbi Anglong arlo. Non anta mud plaster ahem saiselang. Pharo angbong pen 70 ahem ke, adon ahem ke, mud plaster mane inghan kevit ahem saiselang. Lapen non dak Inglong aso ke, non dak Inglong nanglitum abang inghan anta vithu ni, di, kalima hala ta lang jo, inghan ta ave, di, ave, dak ke, ani kongsi development po. Development, amethang development ne lake. Lake amethang develop varet le, i Karbi adet lo pu kalidet le, lake. Lasi lake development puke lake kapamanghu, monit atum aphan pachobei, amethang aphan ta kapachechobei lake. Self deception lake. Ingraji pen pulote self deception lake. Amethang phere ke, BJP anat, latum anat kaphere ke. Athema chuta kachechok kachetheng pen si kehai unchot anat. Poisa kepitot lapen hala vote capturing lapen proxy voting pensi chuta kahai chot ke mati di. Kahai kalidet ke chuta. Anke non ke, monit muluk kedo-an ta non ke vangthu-etlo APHLC along alanglitum ke kerem thu ke lake. Kerem thu ke khatanglo non abang ke, BJP atum abang ke. Lapen APHLC atum ke la haivekpo. Lasi alanglitum ke la re-election aphan phere phere. Kopilo phere nangji alam kedo. Alanglitum jongsi mesen si keklem kosonte phere nangne le alanglitum. Kaheno la keklem pusi alanglitum phere le. Kachonghu apot le. Lasi kaphere. Re-election ke lake dovekji. Sixth Schedule non ta hala constitution kitab along langrai non he. Article 243M along ketok do. Hala dak kipu lapu helo. Sixth Schedule a-area arlo ke panchayat aron pen ke jat ason ta klem un-e pulo. Election anchot kalilo, jat ason ta klem un-e pulo. Anke non chu kedamtang a-election, panchayat aron pensi election kapedo. Ante laso election ke aron ri pen kapedo election pinaklo ke lake. Lasi High Court thu ke lake aron ri akam ke nangchedon un'edet je High Court ke. Lasi netum a-case abang ta haivekpo lake. Anke re-election ke dovekpo lahelo alam abang ke. BJP atum aphansi ako APHLC pu pachekrongpo lasi halatum ke. Langlor non he halatum along ke. Halatum ke dak Congress pen nangjoin dun pupe. ASDC pen nangjoin dun pupe. Matro, la APHLC pen nangjoin dun pu anchot titi halatum kipu. Anke kaphere apotlo lasi. La alam anke APHLC amonit kali halai hoi ke. Nelitum ke la election, re-election kapedo aphan loksi klempo. Lasi non ta klemponbomlo netum. Oh, lapen election haidetlo te lake voter list kaselam lapen council election kapedo aron kaselam. Hala angdeng pihini angdengso throksi ateng pen. La selamvekpo, anpen ka Inglong aso kalidet atum alongle apatta kangthan. Lapen ke voter list along pen, voter list along pen Inglong aso kalidet atum amen kangthan. Lahelo netum keklemvekji. Lapen ako abang ke sakori kedo-an, government asakori kedo-an Inglong aso atum aphan kipi, lahelo netum keklemji abang ke. Hemprek kehang abang thu ke lake chitir votpo netum. Sixth Schedule long live! Tribal unity long live! Tribal unity long live! J.I. Kathar long live! J.I. Kathar long live! Saki Rongphar long live! Saki Rongphar long live! Bikram Hanse long live! Bikram Hanse long live! J.I. Kathar long live! Kursing Timung long live! Kursing Timung long live! Prodip Bey long live! Prodip Bey long live! Rita Kramsapi long live! long live!